Дзауы район ӕмӕ горӕт Къуайсайы сывӕллӕттӕн ногазон лӕвӕрттӕ ӕрӕрвыста амалиуӕггӕнӕг ӕмӕ меценат Джусойты Альберт. Лӕвӕрттӕ дихгонд ӕрцыдысты ӕхсӕз ӕмӕ иуӕндӕсӕм къласы онг, уымӕн ӕмӕ уыцы кары сывӕллӕттӕ лӕвӕрттӕ нал фӕисынц ахуырады министрады ӕрдыгӕй. Джусойты Альберт Александры фырт рарвыста пъадаркъатӕ ӕмӕ сӕ Къуайсайӕн дӕр ӕмӕ Зоуӕн дӕр. Ӕмӕ сӕ байуӕрста скъола-интернат Зоу средний скъоламӕ садикы. Мӕ мӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын, алы хатт дӕр нын мӕ сывӕллӕтты кӕй ӕрхъуыды кӕнын байдыдта, мӕ сын кӕй балӕггад кӕнын байдыдта, уый тыххӕй. Мӕ ма йын ноджыдӕр стыр бузныг. Ахуырдзаутӕ тынг рагондӕй баззадысты сӕ лӕвӕрттӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ агоз алчидӕр фенхъӕлмӕ кӕсын бойдой лӕвӕрдтам ӕмӕ мӕ нӕ агоз дӕр нӕ къӕсӕр ӕрбалӕууыди мӕ нӕ агоз олкӕл хорзмӕ джебӕхӕй сосо, уый стыр хуыцау. Бузныджы ныхӕстӕ загътой скъолайы къухдариуӕгад дӕр. Фыццагдӕр Ванда Николаевна, мӕ первый объедимӕ нын вӕййы алфондӕр подароктӕ мӕ старшеклассниктӕ дӕр. Конечно, уыдон дӕр хъуамӕ бахъаззаг кӕнӕм нӕ агазы. Мӕ ноджыдӕр, ноджыдӕр стыр, стыр бузныг хорз нӕ агаз кӕлсӕвӕд, нӕ низӕй, нӕ мастӕй. Мӕ мона ноджы бузныг ныхӕстӕ фӕнды зӕгъӕн скъолайы номӕй, сывӕллӕтты номӕй Джусойы Альбертӕн. Большое вам спасибо за подарки. Ванда Николаевнӕн лӕвӕрттӕ нын кӕй рарвыстой, уый тыххӕй. Ӕмӕ мӕ фӕнды ӕппӕт Ирыстоны адӕмӕн стыр арфӕ ракӕнын Ног азы ссыды тыххӕй. Нӕ низӕй, нӕ мастӕй зӕрдӕхъӕрзӕгӕй сӕт алкӕуыл дӕр нӕ ӕгас. Ногазон лӕвӕрттӕ Джусойты Альберты номӕй райстой районы рӕвдауӕндӕтты сабитӕ дӕр. Новым годом всех! Счастья всем, здоровья, благополучия и большое спасибо за подарочек. Мӕнӕн сабидурмӕ ӕрбарвыстой Джусойты Альбертмӕ Ванда Николаевна диссаджы ног азы лӕвӕрттӕ нӕ сывӕллӕттӕн. Мӕ сын бузныг журам садикы кусджыты номӕй. Джусойты Альбертӕн ай фыццаг хӕрзаудӕн мадзал нӕу. Уый ӕппынӕдзух ӕххуыс кӕны районы скъола-интернатӕн. Афтӕ ма Дзауы районы администрацийы ногазон лӕвӕрттӕ бакодта районы ацӕргӕ адӕмӕн. Адджын лӕвӕрттӕ райстой, 60 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, ахӕм хистӕр кары адӕм. Мӕнӕ ерын ошы хӕстӕр срынчырӕм охтачы зӕгъӕм айгъал нӕ уыдыстӕм ӕй бӕрсамондӕн. Путин свалалахи суа ӕй бӕрсамондӕн. Четкъуты Регина, Бететы Лариса, Ӕрсойты Зарема сӕрмагондӕй афӕлгӕстӕн.